Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli seyirciler! UA Qırım telekanalında haberler canlı yayında, studiyada Müslim Ümerov buluna. Keliñiz, haberlerimizge keçeyik. Arhiyepiskop Kliment açlıq ilân etti. O, neni talap ete? Normand körüşüvniñ neticeleri, taraflar nege keldi? Altı aylıq apis, Kremlniñ siyasiy mabüsi Riza Ömerovnıñ ikâyesi. Qırım arhiyepiskopı Kliment müddetsiz açlıq ilân etti. O, Ukraina Nazirler Şurasından Qırımda din aqlarınıñ serbestligi boyunca qararnıñ qabul etilgenini talap etmekte. Ukraina akimiyeti qarar çıqarmağance açlıq tutacam. Aslında Qırım yeparhiyası ve Aqmescitteki kafedral kilsesini qorçalamaq kerek. Bu hanede ibadet keçirmege devam etmek, Mülkiyet uquqlarını qorçalamaq içün Nazirler Şurasından qarar almaq lâzim. Bizge öz akimiyetimiz, Yuqarı Şura ve prezident destek köstermey, tek boş laflar bar. Ve men buña qarşı çıqam. Keçken afta Kliment Aqmescitteki Aziz Vladimir ve Olga kilsesinden kilse mülkniñ hırsızlağanı aqqında haber etti. Daa evel, fevral ayında işğalciler Aqmescitteki Ukraina Ortodoks kilsesiniñ kafedral kilse binasından çıqıp ketmege mecbur ete ediler. Qırımnıñ işğalci mal-mülk ve topraq munasebetler nazirligi añlatqanlarına köre, Kiyev patriarhatınıñ Qırım yeparhiyasınen tizgen añlaşma müddeti bitken eken. Qayd etmekni ise işğalci Qırım akimiyeti red etti. Parijde Normand formatınıñ liderleri bu seneniñ soñunace Donbassta ateş kesilüvi toqtatılacağı hususında añlaştılar. Bunıñnen beraber, final vesiqada 2020 senesi mart ayınace daa üç noqtada ordularnıñ çekilmesi ve esirlerniñ avuştırılması boyunca añlaştılar. Prezident Zelenskıynıñ sözlerine köre, avuşma üç etaptan ibaret olacaq. Birinciden, Donetsk ve Lugansk vilâyetlerinden, bundan soñ Rusiye territoriyasından, soñunda ise işğal etilgen Qırımdan esirlerniñ qaytarılması keçirilecektir. Birinci etap bu yıl soñuna qadar bitirilmesi planlaştırıla. Añlaşmalarnıñ siyasiy qısmını aprelniñ dörtüne, yani daa dört ayğa qadar devam ettirilmesi boyunca qarar alındı. Ukraina Donbassta ihtimal saylavlarnı anda ordularnıñ çekilmesi ve sıñırnıñ kontrolini elde etken soñ keçire bilecektir. Rusiye ise birinciden saylavlar, soñra ise nezaret aqqı berilgenini talap etmekte. Ukraina devlet sıñırını ğayrıdan ve tolusınen nezaret altında tutıp başlatmaq kerekligini talap ettim. Bütün ecnebiy arbiy birleşmelerni, arbiy tehnikanı çıqaruv ve işğal etilgen topraqlarda bulunğan qanunsız arbiy birleşmelerniñ silâsızlanuvı aqqında defalarca ayttım. Yerli saylavlar keçirilüvi tek Ukraina qanunları ile OBSE standartlarına uyğun olmalı, bunı ayrıca ayttım. Minsk añlaşmalarına ne yazıldı, lütfen, alıp baqıñız. Anda saylavlardan soñ ertesi künü Ukraina bu territoriyanı nezaretini tiklep başlay dep yazılğan. Ve bütün siyasiy protseduralar yerine ketirilgen soñ bu ketişat kesen-kes bite. İşte, anda öyle yazılğan da. Putin, Zelenskıynen yüz-yüzge de körüştiler. Bu dört liderlerniñ körüşüvinden soñ olıp keçti. Başta ukrain ve Rusiye delegatsiyası bir saat devamında rus gazınıñ satıp alması aqqında subetleşkenler, soñra ise Zelenskıy ile Putin on beş daqqa özleri laf etmege devam etkendiler. Mevzusı açıqlanmadı. Putin çıqqanda rusiyeli jurnalistlerge körüşüv yahşı iş müitinde keçkenini qayd etti. Toplaşuvda Qırım mevzusı köterilmedi. Bu aqta Vladimir Zelenskıy özü ikâye etti. Qırım mevzusı nevbetteki dörtlükniñ toplaşuvında köterilecegini ayttı. Onıñ keçirilmesini dört aydan soñ planlaştırdılar. Bu meseleni muzakere etmege pek istedim. Yalan aytıp oturmam, çünki askerlerniñ çekilmesine ait birinci meselege 30-40 daqqa ketti, çünki menim öz noqta-i nazarım bar. Soñra deñişüv meselesi, o qolayca edi. Qırım mevzusına tafsilâtlıca yaqınlaşıp olamadıq. Qırımtatar Meclisiniñ reisi Refat Çubarovnıñ fikrine köre, Parijde prezident Zelenskıynıñ Qırım aqqındaki kiriş sözleri yeterli degildir. Çubarovnıñ aytqanına köre, esirlerniñ avuştırılması boyunca yazıluv añlaşması bütün Qırım siyasiy mabüslerini esapqa almay. Pitanya Krımu, zvilnenya Krımu. Qırım meselesi ve Qırımnı azat etüv meselesi ve qırımtatar halqı uquqlarınıñ tiklenüvine ait meseleler uzatılmamalı. Qırım meseleni muzakere etmege istedim, yani yetiştirmedim demege olmaz. Qırım meselesi daima Ukraina topraq bütünligini tiklev meselesi yanında olmaq kerek. Birleşken Milletler Teşkilâtı Baş Assambleyası Rusiyeni Qırımdan arbiylerini çıqarıp Ukraina topraqlarınıñ vaqtınca işğal etmesini toqtatmağa çağırğan beyannamesini tasdıqladı. 42 devlet, olar arasında Ukraina, Avropa Birliginiñ devletleri, Amerika Qoşma Ştatları, Kanada ve Türkiye, Qırım Muhtar Cumhuriyeti ve Aqyar şeeri, Qara ve Azaq deñizleri qısımlarında arbiyleştirüv probleması denilgen vesiqanı işlep çıqardılar. Birleşken Milletler Teşkilâtında Ukraina temsilciliginiñ spikeri Oleg Nikonenkonıñ sözlerine köre, 63 devlet qol tuttı, on doquzı ise qarşı çıqtı. Qırım yarımadasınıñ arbiyleştirilüvi, silâ ve arbiy tehnika yerleştirilgeni içün tecavuzcı Rusiye areketlerini sebebinden halqara cemiyet bunı kördik dep ratsız olmalı. Vaqtınca işğal etilgen topraqlarnı qaytarmaq içün em de Qara ve Azav deñizlerinde telükesizlik ve istiqrarnı ğayrıdan temin etmek içün bu yañı rezolütsiya büyük bir rol oynay. İgor Kuçerâvıy fevralniñ altısınace ev apsinde qalacaq. Böyle qararnı Herson şeer mahkemesi aldı. Ev tevqifni Hersondaki kiralıq dairede keçirecek. Kuçerâvıy Ukraina topraq bütünligine qast etüvde qabaatlana. Onıñ advokatı mahkeme oturışuvda vaqtında mahkeme qapalı keçkenini talap etti. Qayta-qayta meni ve imayem altında bulunğan adamnı qorquzıp tura ediler, şu sebepten. Kim qorquza? Belli olmağan şahıs. İgor Kuçerâvıy Aqyar siyasiy şurasında Yedinaya Rossiya fırqasınıñ azası ola edi. 2014 senesi mart ayında Samooborona Krıma işini teşkil etken Avtokanal Sevastopolya teşkilâtınıñ azası oldı. Bunıñnen beraber Aqyarda blokpostlarnı teşkil etüvde iştirak etti. Ukraina istihbarat hızmeti Kuçerâvıynı bu yıl dekabr ayında Kalançak kiriş-çıqış noqtasında tutıp aldı. Ukrainanıñ qıta qısımına kelip, o Ukraina tış pasportını almağa istegen. Qırımnıñ Aqmescit, yani Çernomorsk rayonınıñ işğalci yolbaşçısı Lüdmila Gluşko araba qazasında elâk oldı. Bu aqta işğalci Krıminform neşiri bildire. Saat doquzğa yaqın Aqmescit-Kezlev yolunda araba qazası olğan. Kia ve Ford arabalarınıñ bir-birine çarpması sebebinden dört adam elâk oldı. Olar arasında Lüdmila Gluşko ve onıñ arabacısı ve daa eki Aqmescit sakini bar edi. Lüdmila Gluşko 2016 seneden başlap Aqmescit rayonınıñ İşğalci memuriyet yolbaşçısı vazifesinde çalışa edi. İşğalciler qırımtatarı Riza Ömerovnı altı aydan berli SİZOda tutalar. Rusiyeliler onıñ evinde tintüv keçirgenden soñ iyünniñ onunda tutıp aldılar. Şu vaqıtta Rizanıñ ömür arqadaşı Sevil yedi aylıq yüklü edi. Şimdi oğlu Dört aylıq oldı. Er salı künü Qırım birdemligi cemaat teşkilâtı ile birlikte bizler Kreml siyasiy mabüsleri aqqında ikâye etemiz. Riza Ömerovnıñ, onıñ ömür arqadaşı ve daa dört balası evde nasıl beklegenini nevbetteki levhamızda seyir etiñiz. Oni k nam prişli pol sedmogo utra. Altı buçuqta bizge kelip, qapunı tasırdattılar. Qapunıñ yanında endi Riza bar edi. Men de sesini eşiterek, kiyinip çıqtım. Ya govorю, vı kto? Oni govoryat, mı sotrudniki FSB, provodim obysk. Kim bu? dep soradım. FSB hadimleri, tintüv keçiremiz, dep cevap berdiler. Özlerinen beraber şaatlarnı da ketirgenler. Adliyeci ve şaatlarnı davet etmege izin bermediler. Hizb ut-Tahrir teşkilâtına alâqalı, dediler. Planşetler ile sistema blokunı aldılar. Tintüv keçiremiz dep, er yerni baqmağa başladılar. O zaman menim yedi aylıq yuqum bar edi, basımım köterildi. Oni zablokirovali naşı telefonı. Telefonlarnı blok ettiler. Men ekimden daima bağda olmalım, çünki er vaqıtta qanama açıla bilir dedim. Biz ketkenden soñ hastahanege ketersiz, dediler. Suvlar kelip başladı. Olar da qorqıp, özlerini acele yardımnı çağırdılar. O meni Qarasuvbazar hastahanesine alıp ketti. Onıñ tabiatı yumşaq, sıq-sıq beraber şaqa ete edik. On oçün myagkiy na harakter. Bu sene divarlarnı kötermek, qorantanıñ ayat şartlarını eyleştirmek istey edi. Evini keñleştirmek, oğlanlarnıñ odasını qurmaq istedi. Onen beraber daima deñizge, ayvanat bağçasına raatlanmağa bara edik. Suleymannı bala bağçasına Riza alıp kete edi. Bu Suleymannıñ resmi bala bağçasına çıqarıldı. Bugün gece balalarımız Rizanı tek resimlerde köreler. Ahmetçik kimerde telefonı alıp, resimlerini öpe, Menim baba dey. Programmamız soñuna yetti. Haberlerimizni qaçırmañız ve Facebooktaki yañılıqlarımıznı taqip etmege unutmañız. Sağlıqnen qalıñız!